Hei āpiti atu, nō te rangi nei i huraina mai ai ngā kaiwhakawā mō Te Matatini me te aha, hei tā te pūrongo a Kereama Wright, he nui ngā panonitanga ki ngā whakaritenga, tēnā i te whakataetae kua taha ake nei. Kua huraina ngā kaiwhiriwhiri me te tōtara wāhi rua o ngā kaiako. He pai te kite i ngā ingoa, he pai te rongo i ngā ingoa. He āhua rangatahi ake te nuinga o ngā ingoa e mōhio nei au, ā, me taku miharo ki tēnā tūāhuatanga. E 50 katoa rātou kua tīpakohia nō ngā rohe katoa o te motu. He mea tautapa e ngā rohe, ka whakatauria e te rūnanga whāiti i te pō tonu nei. Ko ngā rohe katoa i tuku mai ngā ngā ingoa o ngā kaiwhiriwhiri, he taumata hei ekenga mā tēnā, mā tēnā. The main thing was to try and get a good spread, get the right mix in terms of the ability to judge, whether it's whatever their discipline was. So yeah, we, we think we found that mix. E whā ngā kaiwhakawā kua tohua ki ia o ngā wāhanga mātāmua, ka mutu ko taua 28 ka whakawā i ngā puna e whā me te mātangirua. Only judge one item, so and they judge right through for the five days. So rather than in the past where they've been able to judge an aggregate and a non-aggregate, we've been mindful of the health and safety of the judge and. I ahua oherere au i tēnā kōrero. Hoi anō, hoi anō, ā, ko te āhua o te, ā, noho mai o ngā kapa 55. E tau ana tō ngākau i ngā kaiwhakawā kua whiriwhirihia? Oh, me tau, kua whiriwhirihia rātou. Ko te wāhi ki ngā rōpū ināianei, he, oh, he wānanga, he aha te rautaki. Tuia ki ngā tini kaupapa i huraina i tēnei rā, ko te atamira, me te aha ko te kōrero e tukua atu ana ki ngā māngai o ngā kapa, koinei te atamira ka whakamahia mō te Matatini ka tū ki konei hei te tau e tū mai nei. Ko te whānui o tēnei atamira he rite ki tēnā atamira i ngā tau ko pahure rā, arā te 22 mita, ā, ko te whānui mai konei ki muri rā he rite. Ā, he, he papa anō kei runga i te wai nei, nō reira karekau he wai. He, he wāhi mā ngā tangata te noho, te mātakitaki, te whakatata atu. Ā, kāore e kore ka kōpā, inā hoki tōna 25,000 tāngata noa iho ka ō ki Pukekura. Nō reira, kia tere te hoko tīkiti e te iwi whānui. Kereama Wright, Te Karere. Kia tere, kia tere te hoko tīkiti e kare mā. Nō reira, anei ngā kaiwhakawā e rārangi ake nei hei titiro mā tātou katoa. Ā, kite ana koutou, ana, ko Te Hira Paenga tētahi, ā, Tā Peka Henare, Ngarimu Parata o Ngāti Porou, Miri Hare o Te Waka o Te Arawa, Teina Hotima, Tūhoe me Te Tairāwhiti, Chris Winitana hoki tētahi nō Tūwharetoa, A Wayne Ngata, tērā o ngā kuru matarīrehu o te rohe o Te Aitanga a Hauiti, Ruakiri Fairhall, ā, Manu Tīoriori nō roto o Te Arawa, Leon Blake, mātanga reo, Hāturini McGarvey, rātou katoa he tohunga ki roto i ō rātou mahi, ki roto i ngā wāhanga kua whiriwhirihia nei rātou kia whakawāngia e rātou, ā, ko te kaiwhakawā matua e Karema, te kaiwhakawā ko ia ka tāwharau i ngā kaiwhakawā katoa i roto i ā rātou mahi, ana, ko Turihira Hare.